Thangjak bisi dok romwi juda juda jwngjal manwi tongnani nangwi tongkha chakrajwk khoroksa tei haphangni bwkhaktwi sep sapni seprejagwi tongmani koktwma bo kasui phaikha. A chakrajwkni mung wngkha Sochirani Chakma. Korbuk bwkhaste Korbuk block Uttor Ekchuri ADC village bai khopjak Nildon Para amchai wngkha bini kami. Koktwmao saimankha, chakrajwk Sochirani Chakma bini ration card Antodoi tongmani, phiyaba 2018 bisio bulo bini ration card Antodoini BPL card swnamwi rwjakha. Puilao Antodoi tongphuru bo tal brum brum 35 kg magwnang mairung manwi tongmani. Phiyaba tabuk BPL card swnam rwjagwi 10 kg khlaise mairung manwi tongsio. Chakrajwk Sochirani Chakma 2018 bisio chongbarini swkang forest land hai khe ba patta rwna kok tongmani, phiyaba tabuk bo, bo forest land nok rok mani kho hwnwi kok silchamung siljakha. Phiya gana gini tongnai lukurok khe bile manbaikha. Phiya chakrajwk Sochirani Chakma khe bile tabuk sak jora tei manya kho. Tei bini umor bo bisi dok chisani slai kwbang kawi tongkha. Bura batta bo mana tongmani aroni bo seplejagwi tongkha chakrajwk Sochirani Chakma. Bura battani bagwi bo bini kagoj potro twiwi Korbuk CDPO habanogo thangwi joma bo rwimani, phiyaba aro bo seplejakmani kok silchamung kasui phaikha. Bini o thanglaisu khlaithani 20,000 rang swbaijakha hwnwi sai khna rwkha chakrajwk Sochirani Chakma. Abai baksa bo kwcham chairman no bo haino kok silchamung siljakha. Bo saka puilao Antodoi card tongmani, phiyaba tabuk khe BPL card swnamwi rwkha. Bura batta mana tongmani abo bo manya, nok mana tongmani nokni bumung bo tanwi rwjakha hwnwi kok silchamung siljakha Sochirani Chakma. উত্তর একচুরি নীলনপাড়া। আর আমার নাম হইছে শশীরানী চাকমা। সমস্যা হইলো, আমি আজকে 2-3 বছর ধরে আমি ভাতার কাগজ জমা দিছি, ভাতা হয় না, ভাতা বলে অর্ডার নাই না, তারা কয় চেয়ারম্যানে তরণী সেন চাকমা। এরপরে এই পাট্টা থাকা পায়, পাট্টার ঘর হয় না, ঘর বলে, পাট্টার ঘর বলে কোনো এই অর্ডার নাই। একা থাকি, একা খাই। আমার এই ভাতের থেকে অচল। আমার 62 বছর। আমি ছয়বার জমা দিছি। আমি পাও অচল, ভাতের থেকে এই কোনো বাড়ির থেকে বাইর হইলে আমার গাড়ি লাগে, আমি গাড়ি ছাড়া আসা যাওয়া করতাম পারি না, হাঁটতাম পারি না, এই হইলো সমস্যা। ওইসে তো আমার গাড়ি 20,000 টাকা খরচ হইছে আমার। রেশন কার্ডের আমার অন্তোদয় আসলো, এরপরে এটা কাটতে দিলে বিপিএল করে দিছে, 10 কেজি চাল পাইতাম। আগে আসলো 35 কেজি অন্তোদয়, চালটা কাটতে দিছে সরকারটা, বিজেপি সরকার অনেক। এখন আমি 10 কেজি চাল পাই। কোনো পার্টিও করি না। এই তরণী সেন চাকমা চাল কাটতে দিছে আমার রেশনের চাল, অন্তোদয় চালটা। এখন বিপিএল করে দিছে কার্ডটা, এই 10 কেজি চাল পাই। মানে আমি চলতেও পারি না, আমার চলতে খুব অসুবিধা। পাইছে সুজিত চাকমা, কানিলাল চাকমা, এরপরে নীলমণি চাকমা, পার্থ চাকমা, কৃষ্ণমণি চাকমা, এরা সবে পাইছে। এইটা তো আমারে কেন দেয় না? এইটা তো আমি চাইতে আছি, কি কারণে দেয় না? আমি কি অন্যায় করছি? আমি সরকার থেকে চাইতে আছি, আমার পাট্টা ঘরটা দেউক, আর এই রেশন কার্ডটা অন্তোদয় করে দেউক, আর হচ্ছে আমার ভাতাটা যেমন হোক আমার ভাতা একটু ব্যবস্থা করে দেউক, আমি এটাই চাইতে আছি। হ্যাঁ, খুঁজছে। 50 টাকা। Hello, my name is Dr. Neelam Ahmed, and I am the managing trustee of the Dhanvantari Group of Institutions. Here, I would like to share with you our journey. I am a medical doctor who studied in MS Ramaiah Medical College. In 2003, my husband and I started the nursing colleges, the Dhanvantari Group. We started with nursing, but today we have several courses and programs: allied health sciences, pharmacy, management studies, paramedical. And the good news is that today we started our Dhanvantari Multi-Speciality Hospital. We have very good, experienced and well-trained faculty who take care of the students like their family members and are excellent in their teaching. Our students, after passing out, do very well and they are placed very well in hospitals across the world as well as India. We have excellent teaching facilities for our students, including full-fledged labs. We have all affiliations and approvals from the government. Our campus is easy to access as it is at a walkable distance from the Chikbanawa railway station.